Yn y deyrnas gyfunol, rydyn ni'n ailgylchu tua 60% o'n Poteli Gwydr, ond, heb lawer o ymdrech, gallen ni ailgylchu cymaint â 90%. Trwy ddefnyddio gwydr eildro, mae modd arbed ynni a deunyddiau crau, cotogi ar garbon dioxid a chladdu llai o wastraff. Ar ôl i'r poteli gael eu casglu, a'i tynnu o'r sbwriel arall a'i didoli yn ôl eu lliwiau, bydden nhw'n cyrraedd y cyfleuster prosesu i'w malu'n ysgyrion sy'n cael ei galw'n wydrach. Bydd y gweithwyr yn defnyddio magnedau, periannau signo a didolwyr laser i dynnu unrhyw amhiriddau o'r gwydrach. Wedyn bydden nhw'n cynhesu'r gwydrach at dros 1500 gradd centigrade i'w doddi cyn ychwanegu rhai cynwysion pwysig. Yna bydden nhw'n rhannu'r gwydr tawdd yn ddarnau. Mae modd ei chwythu neu ei gwasgu i wneud poteli a jariau newydd sbon. Gan fod gwydr yn ddeunydd gwych, gallwn ni ei ailgylchu'n ddiderfyn.